Need on aasta 18. november, kui mul on sünnipäev, sain 61, tuli meile, meie peedul, kus ma elan, vaatas aknas sisse kollane kass, enam ära ei lähe ja ei läinudki, jäi meile elama. Ja selle peale ütles mu Kärt, minu naine, ütles, et Tõnis, sa pead väga ettevaatlik olema oma lauludega, kõik laulud saavad reaalsuseks. Ja leid.